Ashhurul Hurum faqtulul musyrikin haitsu wajadtumuh, atau surat surat Al-Anfal ya. At-Taubah ya, surat At-Taubah surat ke-9 ya. Itu kan surat yang penuh dengan ayat-ayat kekerasan. Bahkan kata ulama, kenapa At-Taubah itu tidak diawali dengan basmalah? Karena penuh dengan ayat kekerasan. Tidak ada, memang ada beberapa pandangan, tapi salah satu pandangan ulama adalah surat Al-Taubah itu tidak diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Itu gimana mau dimulai dengan Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, pokok di dalamnya banyak ayat perang. Itu kan ayat perang di sana itu banyak sekali. Misalnya ayat 29, qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala yaumil akhir wala yuharrimuna ma haramallahu wala yadinu dinal haq hatta minal ladzina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Bunuhlah, itu kan bahasanya qatilul ladzina la yu'minuna, bunuhlah orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan hari akhir. Qatilu muqatalah. Jangan dan nanti terjemahan dia orang salah dan dia kod yang salah. Dia orang kan pakai, mereka tak faham bahasa Arab. You terjemah juga salah Quran. Itu ada mufa'alah, maksudnya bukan bunuh, perangi. Perangi maksudnya tindak balas dua pihak. Oh iya, bisa itu bermakna musyarakah ya. Tapi kan itu jelas sekali, perangilah atau sama-sama perangilah atau apapun terjemahan kita, orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan hari akhir. Jadi di satu sisi ada ayat yang sangat inklusif, itu yang disebut dengan inclusive passages. Tapi ada sisi lain, saya sebenarnya sudah tidak ingin kontroversi, tapi kontroversial juga ya. Jadi bagaimana kalau aslinya keluar? Jadi ini belum aslinya ini. Terus sekali ya. Jadi poin saya adalah tidak ada single unified approach of the Quran to any issue. Ulama dulu biasa, kita sekarang yang kalau dikatakan Al-Quran itu kontradiksi, ada ambivalent, kita tuh ngeri banget. Ulama dulu tuh biasa mengatakan ada ta'arud dalam Al-Quran. Dan karena itu mereka mengembangkan satu metodologi untuk menyelesaikannya. Misalnya yang disebut dengan, nanti kita bicarakan ini, yang disebut dengan konsep nasakh, an-nasikh wal mansukh. Karena ayat-ayat yang terdahulu itu bertentangan dengan ayat-ayat yang belakangan, dan ayat-ayat yang belakangan itu dianggap menasah ayat-ayat terdahulu. Problemnya adalah, ini yang saya maksud dengan argumen pertama tadi itu, kalau kita mengikuti tafsir klasik ya, yang tradisional, kita sebenarnya sadar atau tidak telah menjustifikasi orang-orang ISIS. Karena dalam konsep nasakh mansukh, ayat-ayat perang ini sesungguhnya ayat-ayat yang turun belakangan. Ya, ayat-ayat perang, jadi surat At-Taubah itu dianggap sebagai salah satu surat yang paling akhir yang turun kepada Nabi Muhammad. Artinya adalah dia menasah ayat-ayat yang lebih toleran, yang lebih inklusif. Jadi kalau kita mengikuti tafsir tradisional, kita sadar atau tidak, kita sebenarnya menjustifikasi sikap barbarik orang-orang ISIS. Dan karena itu, ini poin saya. Boleh ada kita contoh Pak, tafsir tradisional yang kontradiksi itu? Bagaimana? Contoh. Terus minta maaf. Kan sudah dari tadi saya kasih contoh ya. Saya cakap bisa nanti terlepas. Apakah contoh tafsir yang boleh menjustifikasikan perbuatan ISIS itu? Tafsir, kitab tafsir Tabari ke, Qurtubi ke, yang tradisi itu. Kalau Anda membaca Ibnu Katsir, ya, Ibnu Katsir, Anda akan tahu bahwa di mana ayatnya? Tafsirnya di quoting di mana? Itu sudah buku-buku tentang nasikh mansukh, itu menjadi satu genre sendiri. Saya tadi cakap tentang ayat-ayat yang menjustifikasikan perbuatan ISIS dalam kitab-kitab tradisi. Jadi ada di mana yang tafsir tradisional itu ada? ISIS ini kan baru, ya, belum ada ISIS ketika kitab-kitab tafsir itu ditulis. Jadi mau saya, kalau kita menggunakan, kalau kita follow the theory of abrogation, bahwa ayat-ayat yang belakangan menghapus ayat-ayat yang terdahulu, ya. Jadi ayat-ayat yang mengajukan perang di surat At-Taubah misalnya menghapus ayat-ayat yang turun di awal,
yang lebih inklusif. Jadi dengan konsep nasakh maka yang berlaku itu loh, maksudnya yang berlaku adalah ayat-ayat yang turun belakangan. The early passages became inactive Bukan karena masalah sudah nasakh. dinasakh. Tapi saya bercakap tentang masalah, you kata kitab-kitab lama, tafsir lama, kalau kita baca, ia boleh menjustifikasikan perbuatan ISIS hari ini. Kitab mana tu, tafsir mana? Pasal tafsir ni banyak saya pun nak tahu. Pasal itu sebahagian daripada pembentangan. Ustaz, saya minta maaf sebab saya rasa adalah adil untuk kita biar Dr. Munim selesaikan pembentangan, kemudian kita akan ada sesi Boleh, untuk ya. perbincangan yang Silakan. mantap untuk dapat pemahaman yang baik itu semua. Silakan. Ya, Kata santai. Kalau you nak formal, saya boleh pergi dulu. Tak perlu saya tunggu. Maka saya nak dengar satu benda yang saya bagi saya satu penipuan. So kalau tak payah bincang, okey. Tapi saya ingat ini kita bentang secara akademik, you jangan sebut satu benda melainkan you bagi contoh. Muka surat berapa, teks di mana. Benar, saya setuju. Terima kasih. Semua hanya berkaitan dengan pengurusan masa dan itu saja saya punya kesan. Saya minta Ustaz dari sini. Saya minta Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Pertama, saya pada pembentang kedua saya mohon maaf tadi saya ada interrupt sikit dia punya. Kerana saya rasa beberapa perkara itu ada beberapa keadaan. Saya pertama sebagai saya melihat pembentangan itu sebagai satu kritikan bukan kepada tafsir, tapi ia adalah mempertikaikan Al-Quran itu sendiri. Dan kan boleh quote daripada saya, ini adalah pembentangan yang mempertikaikan Al-Quran itu sendiri. Saya nak sebut secara masa yang terhad ini. Bagi pembentangan yang pertama, saya ingat ini beberapa masalah dalam disiplin ilmu. Apabila kita tafsirkan ayat faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Siapa yang mau sila beriman, siapa yang tak mau sila kufur. Kemudian kita kata ini bermaksud semua perbuatan ini daripada Tuhan, dalam seperti mana ini dalam pembahasan ahli ilmu kalam dalam masalah ini. So kita tidak boleh menyalahkan sesiapa di atas perbuatan mereka, beriman ataupun kufur. Jika kita generalisekan benda ini, kita akan mengeneraliskan juga tindakan golongan teroris, kerana itu juga kehendak Tuhan. Mengapa hanya apabila kita nak guna pada tertentu, orang membunuh orang juga kehendak Tuhan. Dan ini tafsiran-tafsir yang seperti ini, di samping ia bercanggah dengan maksud tauhid dan seumpamanya, ia bercanggah juga dengan maksud keadilan yang di mana Islam itu turun sebagai satu sistem. Kemudian dalam agama ini ada disiplin dia. Bukan semua benda yang kita jumpa dalam buku itu boleh dianggap sebagai bahan daripada agama. Sama macam cerita Nabi Musa dan Khidir dan seumpamanya, itu tidak ada dalam apa-apa riwayat yang sahih. Dalam autentik, ini semua fabricated punya riwayat. Lalu kita ambil menjadikan pendalilan dalam isu yang membabitkan soal-soal tauhid dan seumpamanya. Ini tak mungkin kerana agama ada disiplin dia. Sebab itu yang saya sebut, kerana ada disiplinnya. Saya tahu tentang masalah sababun nuzul kerana saya tulis buku tentang sababul wurud. Antara saya ingat antara yang awal dalam dunia Islam tulis buku sababul wurud, al-hadis, dawabit wa ma'air, boleh baca dalam bahasa Arab dan saya telah terjemahkan juga sebagian dalam bahasa Inggeris tentang punca melihat konteks sesuatu teks. Tetapi saya ingin sebut beberapa perkara. Pertama tadi masalah bahasa Arab. Terjemahan kepada orang awam ni kadang-kadang jadi masalah. Macam termasuk perkataan tadi. Waqatilu, hendaklah kamu perangi mereka. Perangi tidak berlaku melainkan apabila pihak lain menyerang. Ini satu hal. So kita jangan kata maka bunuhlah musyrikin, tak, maka perangi. Al-Quran memang tidak ada tajuk-tajuk seperti yang disebutkan tadi. Itu dia punya pendekatan. Kalau itu juga satu miracle bagi orang yang mengkaji. Bagaimana Al-Quran apabila dibawa kita masuk ke dalam ayatnya, anda akan rasa kadang-kadang berada di medan perang, di medan solat, kemudian dibawa anda ke langit, kemudian dibawa anda ke lautan, kemudian dibawa anda kembali ke bumi. Kerana demikian pendekatannya.
dia jadikan manusia ini sedang berinteraksi dengan dunia dan keseluruhan. Itu approach yang berbeza antara Quran dengan buku yang lain. Tapi Al-Quran adalah buku yang paling banyak diberi tafsir sepanjang zaman. Bukan saja pada zaman Abbasiyah. Al-Quran juga ditafsir pada zaman selain daripada Abbasiyah. Kita ada Ibn Ashur yang menafsirkannya, dia bukan pada zaman Abbasiyah. Dan nak menyatakan bahawa seluruh penafsir Al-Quran pada zaman Abbasiyah merujuk kepada Ibn Abbas kerana Ibn Abbas itu Abbas, lalu Abbasiyah, ini juga tidak benar. Kerana apa Ibn Abbas itu dianggap sebagai jago dan mufassirin? Kerana Nabi telah mendoakan kepadanya, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, faqihkan Ibn Abbas ini dalam agama dan pandaikan dia dalam takwil. Maka para ulama merujuk pada Ibn Abbas pun tidak ada para ulama menyatakan Ibn Abbas adalah rujukan mutlak. Dalam amma yatasaalun 'anil naba'il azim, 'anil naba'il azim, perkataan naba'il azim ditafsirkan oleh Ibn Abbas dengan maksud sebagai Al-Quran, An-Naba'ul Azim. Mereka bertanya tentang apa yang mereka bertanya tentang An-Naba'ul Azim. Tetapi majoriti mufassirin menyatakan An-Naba'ul Azim bermaksud hari kiamat. Mereka tidak bersetuju dengan Ibn Abbas, hatta para mufassir pada zaman Abbasiyah. Sebab itu kita membaca, sebab itu saya kata jangan keluarkan daripada out of context, keluar daripada konteksnya. Al-Quran bercakap tentang peperangan benar, tapi dia tidak kontradik. Kerana dia bercakap, satu hari kita kata pada anak kita, awak jangan tengok TV. Kemudian satu hari kita kata, pergilah keluar dengan kawan, pergi tengok gambar sekian-sekian. Kita mungkin pada ayat jangan tengok TV itu pada musim peperiksaannya. Kemudian yang suruh tengok tu mungkin dah habis peperiksaan, kita suruh dia relax, kita nak ke tempat lain. Ia tidak kontradik. Dia hanya perlu memerlukan kita mengetahui konteks. Wa in ahadun minal musyrikin istajarak fa ajirhu hatta yasma' kalam Allah. Summa ablighu ma'mana. Ayat itu ayat dalam medan perang, tapi konteksnya agak lain ataupun pendekatannya lain. Tapi tidak bertentangan ayat sebelumnya. Jika seseorang musyrikin, ayat ini cerita tentang perang, memohon untuk kamu memberikan perlindungan kepadanya. Sedangkan ayat itu dia musyrikin tu musyrikin kafir harbi yang perang dengan orang Islam. Fa'ajirhu, lindungi dia. Hatta yasma'a kalam Allah, sehingga dia mendengar kalam Allah. Summa ablighu ma'manah, kemudian sampaikanlah dia ke tempat yang selamat. Bukan paksa dia terima Islam. Hantar dia semula ke negeri dia supaya dia selamat. Ayat itu bukan ayat tentang keadaan biasa. Ayat di medan perang. Maksudnya ayat kata perang, bunuh. Ayat ini ialah ayat pemerintah apabila negaranya diserang. Tak mungkin ayat dalam negara diserang ataupun dia berperang, dia hanya menyatakan bahawasanya kalau orang nak bunuh kamu, biarlah dia nak buat, dunia ini bagi. Tak mungkin. So apabila seorang jenderal bercakap pada tentera, ia bercakap tentang ketenteraan. Apabila bercakap tentang kerohanian, di medan solat ia bercakap tentang kerohanian. Pendekatan hermeneutik dan seumpamanya yang cuba digunakan oleh sebahagian, yang menjadikan orang awam apabila dengar macam terpengaruh dengan istilah, tetapi hakikatnya apabila dia sendiri membaca, masalahnya kerana ramai yang mendengar sendiri pun tak banyak baca Quran. Hanya dengar teori orang tentang Quran. Kalau anda baca Quran, ia satu yang mendamaikan. Muhammad Asad baca Quran dan tafsir yang dikeluarkan tidak kontradik. Menyebut tentang kontradiksi yang jelas dalam Quran, ini satu perkataan yang berat. Sebagai Muslim, saya kena bertahan, saya takut ada orang balik awal. Bukan saya marah dia, saya kritik dia. So, saya nak jelaskan hal ni supaya kita jangan keluar dari konteks. Dunia akademik, saya pun daripada dunia akademik. Saya juga pernah duduk di Oxford dan seumpama. Saya dengar dah semua benda ni, nak ceritanya. Tapi saya bagi tahu, kalau kita kata banyak tafsir-tafsir dulu bercanggahan dengan support ISIS. Dia support kalau you baca dia paragraf tu saja. Tafsir 15 jilid, baca satu paragraf. Memang paragraf itu dia bercakap tentang medan perang. Seorang ayah yang baik
You ambil perkataan dia ketika dia sedang memberi dia seorang ayah yang baik, kemungkinan juga seorang jenderal tentera. Tengok dia di medan perang macam tak berhati perut. Tengok di rumah dia baik. Bukan dia tak berada di perut, dia sedang bagi semangat kepada tentera dia. Jangan mundur, jangan takut. Biar mati bercerai badan. Kita pertahankan dengan nyawa dan darah. Ini konteksnya. Dalam keadaan hari ini Amerika buat benda yang sama. Menyerang wilayah-wilayah lain. Dia atas nama pengganas. Dan orang tak komplain, hanya orang komplain kerana ada orang awam kena bom. Al-Quran memang ada bab. Dia menyerang, dia menyuruh menyerang orang-orang yang menzalimi orang lain. Bagi tujuan penyelamatan. Tapi kerana Quran berbicara kepada pihak pemerintah. Pihak yang berkuasa. Kalau satu orang pegang 5-6 orang, bawa senjata pergi serang, memanglah salah. Kalau ramai orang telah salah guna macam-macam buku. Ada orang salah guna harta kerajaan. Ada salah. Ini semua tidak memberi erti. Apa yang disalahgunakan itu bersalah. Orang yang mensalahgunakan itu yang bersalah. So saya bagi melepaskan tanggungjawab saya dalam hal ini. Kerana ini bukan soal kecil apabila kita mengkritik kitab suci. Dia adalah sesuatu yang besar. So kita kena. Agama tidak ada masalah, saya kata tadi. Agama tak ada masalah. Mengiktiraf semua hak. Peperangan dalam Islam menyelamatkan semua. Tapi untuk menyatakan Quran itu kontradik, ini ada Arab kata thaqil. So heavy. So oleh kerana itu, terima kasih banyak. Pulang kepada pihak pembentang. Ini ulasan saya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan beri peluang untuk Dr. Munim dan juga Dr. Munir untuk respon kepada komen-komen sama ada Dr. Farouk ataupun Dr. Ustaz Asrif selepas kita mengambil soalan-soalan yang mungkin ditanyakan oleh peserta. Okey, jika siapa